英検準2級の英単語、パート6、25号、イラストと例文で覚えよう。nation, nation. 国家。This nation has a flag. この国家には旗がある。obviously, obviously. 明らかに。He is obviously sick today. 彼は今日、明らかに具合が悪い。opportunity, opportunity. 機会。This is a good opportunity. これは良い機会です。organization, organization. 組織。This organization helps old people. この組織はお年寄りを助けます。otherwise, otherwise. 別の方法で。Please do it otherwise. 別の方法でそれをしてください。overall, overall. 全体的な。The overall plan is good. 全体的な計画は良い。particularly, particularly. 特に。I particularly like this book. 私は特にこの本が好きです。politics, politics. 政治。Politics is about our country. 政治は私たちの国に関わるものです。prevent, prevent. 防ぐ。Soap helps prevent many colds. 石鹸は多くの風邪を防ぐのに役立つ。prison, prison. 刑務所。The prison is near the town. その刑務所は町の近くにあります。remain, remain. 残る。One apple remains on the table. リンゴが一つテーブルに残っている。responsible, responsible. 責任のある。I am responsible for my bag. 私は自分のカバンに責任がある。secretary, secretary. 秘書。The secretary answers the phone. 秘書は電話に出ます。Senate, Senate. 上院。The Senate meets today. 上院は今日会議をします。shooting, shooting. 射撃。Shooting is hard for me. 射撃は私には難しい。significant, significant. 重要な、著しい、重大な、優位な。This sign is significant. この印は重要です。species, species. 種。This bird is a rare species. この鳥は珍しい種です。stationery, stationery. 文房具。My stationery is on my desk. 私の文房具は机の上にあります。status, status. 状態、地位。What is your status now? 今のあなたの状態はどうですか？ stock, stock. 株式、在庫、出し汁。This store has stock. この店には在庫がある。structure, structure. 構造。This structure is very simple. この構造はとても簡単です。stupid, stupid. 愚かな。That is a stupid idea. それは愚かな考えです。theory, theory. 理論。This theory explains the rain. この理論は雨を説明します。therefore, therefore. したがって。I am sick, therefore I rest. 私は病気なので、したがって休みます。till, till. まで。I wait till noon. 私は正午まで待ちます。全部覚えられたかな？
一時停止して思い出してみよう。パート6お疲れ様。画面右の丸いボタンからチャンネル登録できます。毎日コツコツ続けよう。